President William Ruto nĩwamakũlya Akenya kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo mũnene na nthĩ ya Kenya na kũlea siasa, kana kũlea siasa ila nthũku, aiweta kana nthĩ ya Kenya yĩna mwanya mũnene na mavũso maingĩ ma kũkĩla na kwaĩla ĩlembetanĩ ya Africa. Ĩngĩ, Ruto nĩwamakũlya ene nthĩ kumanwa na maũndũ ma numangano, ũteti ũtaĩlĩte na kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmĩtangaasa nthĩ ya Kenya maũndũnĩ meũkonĩa maendeeo. Aneenea ĩkomanonĩ ya maũndũ ma ũkanganĩ kauntinĩ ya Mombasa, na yĩla waiweta ta ĩvanĩte kũvingwa myanya kĩvathũkany'o ya kĩmaendeeo kwĩ nthĩ ya Kenya, o vamwe na kwaĩlya maũndũ ma kĩũtalii. Angelina Musee nĩ livota witũ wa Mombasa. President William Ruto eneena kavindanĩ kala wavinga ĩkomano ya maũndũ ma ũkanganĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩwamũkũlya Akenya kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmĩta nthĩ ya Kenya nĩ kumana na maendeeo ala yĩ namo na kumana na siasa sya kĩla ĩvinda. Ndio nazidi kuwaambia ndugu zangu wa Kenya, tujiamini bwana. Tuamini taifa letu. Tuache porojo na propaganda na fitina nyingi na matusi ambayo hayana maana. Tuwe na mpango bana, tuwe na sera. Nĩwamakũlya Akenya maiketĩkĩle kũanwa nĩ siasa sya kĩla ĩvinda na ila waiweta ta ite na mũvango wa kũmũtethya mwene nthĩ. Aiweta kana ene nthĩ nĩmaĩlĩte ĩthĩwa maimĩta nthĩ ya Kenya nĩ kana ĩvikĩĩe kũkĩla na kũtambũlĩka ĩlembetanĩ ya Africa. Hivyo ndivyo tutakapopata heshima. Sijui kama tunaelewana. Ukiangalia katika vyombo vya habari, huwezi hata kujua kwamba kuna conference kubwa ya kimataifa inaendelea Mombasa. Kule kwenye vyombo vya habari ni matusi, fitina na vitu, mambo madogo madogo. Lakini ni sawa tu. Hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa. Lakini kitakuja kueleweka. President William Ruto nĩwakatha vanene kũtwaiwa kwa ĩkomano yĩĩ ya maũndũ ma ũkanganĩ, na yĩla yĩ ya mbee kũete nthĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Awete kana kĩĩ kyaĩlĩsw'e vanene nĩ nzikaĩo sya nthĩ ya Kenya maũndũnĩ ma maendeeo na kũmantha myanya kĩvathũkany'o ya kũkĩlya nthĩ ya Kenya. Na leo hapa Mombasa tunakamilisha mkutano wa kwanza katika bara la Afrika la Ocean Conference. Haya mambo yote hayafanyiki kwa mzaha ama kwa bahati ama kwa makosa. Yanafanyika kwa mpango. Na kwa sababu dunia nzima iko na heshima na ile kazi tunayofanya kama serikali na wananchi wa taifa letu la Kenya. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.